מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף י"ד עמוד ב'. לאמיר הייבן אכט שורות פון אויבן ווי די גמרא הייבט אן גופא. אבער לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן דא. די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן, חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן. דאס הייסט די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן, אין פופצן פעלער האב איך באמת א מענטש וואס וואלט דא געדארפט מאכן יבום, נאר היות מיט איין פרוי קען ער נישט מאכן קיין יבום ווייל זי איז דאך אן ערווה צו אים, זאלסטו וויסן פטר'ט דאס אויך די צרה און מיט זי גיי איך אויך נישט מאכן קיין יבום. יעצט אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר ברענגען דעם ערשטן פאל, א לייכטן פאל. בתו. דאס הייסט, ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס. ראובן האט געהאט א טאכטער, און די טאכטער האט חתונה געהאט מיט שמעון, דעם פעטער שמעון. יעצט דער שמעון האט געהאט נאך א פרוי, און יעצט למעשה דער שמעון איז געשטארבן. קומט דאך אויס ראובן דער ברודער דארף גיין מאכן יבום. מיט וועם דארף ער מאכן יבום? צוויי פרויען. איינס איז זיין אייגענע טאכטער, און איינס איז די צרה. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היות דאך מיטן אייגענעם טאכטער קען איך נישט מאכן קיין יבום, אזוי אויך קען איך נישט מאכן יבום מיטן צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז בכלל נישט דא דא קיין דין פון יבום, נישט דא קיין דין חליצה, מען דארף גארנישט טון. אבער אונז האבן שוין געלערנט, עד כאן דברי בית הלל, און אמת דאס איז נאר שיטת בית הלל. בית שמאי האט געזאגט, איך בין מסכים מיטן חלק אז אוודאי די טאטע קען נישט מאכן יבום מיטן אייגענע טאכטער, נישט קיין חילוק צו ס'איז א טאכטער, צו ס'איז יעדע אנדערע סארט ערווה, מיטן ערווה אוודאי קען מען נישט מאכן קיין יבום. נאר די צרה, די צווייטע פרוי פונעם ברודער, מיט זי קען מען יא מאכן יבום, און מיט די דארף מען מאכן יבום, צו יבום, צו חליצה, אבער סתם זאגן אז מען דארף גארנישט טון, זאגט בית שמאי ניין מיר זענען חולק, און מיר האלטן מען דארף יא עפעס גיין טון. נאר די גמרא געהאט געקלערט, עשו אדער לא עשו? ווען בית שמאי האלט זייערע שיטה, יא מען דארף גיין עפעס מאכן, מען דארף מאכן יבום, צו דארפסטו מאכן חליצה, אבער עפעס דארפסטו מאכן, איז למעשה עשו? האבן זיי טאקע אויסגעפירט זייער שיטה? דאס הייסט האבן זיי טאקע זיך אזוי געפירט? אדער זאגן זיי ניין, קוק אהער, בית הלל איז רוב, מען דארף זיך פארלאזן אויף זיי, ס'איז דא א בת קול, די סיבה וואס ס'זאל נאר זיין נישט קיין חילוק, אבער למעשה זיי האבן קיינמאל נישט אויסגעפירט זייער שיטה. און דאס איז געווען די שאלה דא וואס מ'האט שוין געהאט געקלערט, עשו אדער לא עשו? האבן זיי טאקע אויסגעפירט זייער שיטה, אדער דאס נאר געווען א זאך וואס זיי האבן געהאלטן אזוי, אבער באמת געטון האבן זיי דאס נישט. און אויף דעם האט די גמרא שוין אויף עמוד א' געוואלט ברענגען א ראיה, און די גמרא גענוצט די ווערטער וואס מען גייט יעצט נאכמאל איבער'חזר'ן, און זען א מינוט וואס טוט זיך דא, לאמיר אביסל בעסער פארטייטשן די ווערטער. גופא, האבן מיר געלערנט פריער אזוי, אמר רבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אונז, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות, הגם מיר ווייסן ס'איז דא דא א מחלוקת, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט צווישן בית שמאי ובית הלל, לגבי די צרה, דארף מען יא מאכן יבום מיט זי דארף מען נישט מאכן יבום, פעלט דא אויס אז דו ווילסט נישט מאכן יבום מיט ליסט מאך חליצה, אדער ניין ווי בית הלל זאגט ניין דארפסט גארנישט טון. זאלסטו וויסן די מודים זענען זיך מודה איינער צום צווייטן און מיר באלד זעהן א מינוט ווער רעדט דא ווער איז מודה צו וואס, זאלסטו וויסן די קינדער וואס קומען ארויס פון אזא סארט marriage זאלסטו וויסן זענען נישט קיין ממזרים. פארוואס? שאין ממזר אלא ממי שאיסורו איסור ערווה וענוש כרת. קינדער זאלן זיין ממזרים, דאס איז נאר אין א געוויסע פאל, ווען זאלסטו וויסן ס'איסורו איסור ערווה וענוש כרת. okay, דאס איז געווען די statement וואס מ'האט פריער דערמאנט, יעצט דארף מען אביסל מסביר זיין ווער רעדט דא און וואס איז ער מודה, און פארוואס טאקע איז ער מודה, און לאמיר עס אביסל צונעמען. איז פאר דעם פרעגט די גמרא, מאן מודים, ווער איז דא מודה צום אנדערן אז די קינדער קומען נישט ארויס קיין ממזרים? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, אילימא בית שמאי לבית הלל, אפשר אזוי, בית שמאי זאגט קוק אהער, לפי אונז, די פרוי מיטן צרה, מיט זי וואלט מען געדארפט מאכן יבום, יעצט ווען זי איז געגאנגען זי האט נישט געמאכט יבום, נאר האט מען געטון אזוי ווי בית הלל האלט אז מען דארף גארנישט מאכן מיט זי, זי קען חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש, זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, מיר זענען מסכים, מיר זענען מודה אז די קינדער וואס קומען ארויס פון אזא סארט marriage, זאלסטו וויסן אז זיי זענען נישט קיין ממזרים. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דארף מיר בית שמאי דאס זאגן? פשיטא, בני חייבי לאוין נינהו, כשרים, sorry, בני חייבי לאוין כשרים נינהו. אויף דעם פרעגט די גמרא אז בית שמאי מוז מען דא קומען מודה זיין אז ווען די צרה איז נישט געגאנגען מאכן יבום, נאר זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, די קינדער וואס קומען ארויס, אז ס'איז ערליכע קינדער ס'איז נישט קיין ממזרים. איז דאס א חידוש? לכאו' איז פשוט. ווייל לאמיר אריינקלערן, די באבע די צרה, ווען זי האט דעמאלטס נישט געמאכט קיין יבום נאר זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, סך הכל וואס זי האט געטון איז, זי האט עובר געווען אויף א לאו. די תורה זאגט אונז זי דארף מאכן יבום, זי קען נישט ארויסגיין צו האבן חתונה מיט א פרעמדע מענטש, און זי איז יא געגאנגען, פיין, האט זי עובר געווען אויף א לאו. יעצט די קינדער ווערן נישט קיין ממזרים ווייל די באבע האט עובר געווען אויף א לאו. און אויב אזוי ווען בית שמאי קומט מיר דא זאגן, בית שמאי זאגט צו בית הלל איך בין מודה צו ענק, אז אפילו ווען מ'האט געמאכט ווי ענק האבן זיך געפירט, די קינדער ווערן נישט קיין ממזרים. און אויף דעם טענה'ט די גמרא דאס איז פשוט. סאו ס'קען נישט זיין אז בית שמאי איז דער וואס איז מודה צו בית הלל. אלא מאי מוז מען דאך זאגן אלא בית הלל לבית שמאי. אה, מוז מען זאגן פארקערט. בית הלל רעדט צו בית שמאי. און בית הלל זאגט אזוי. מיר האלטן, די צרה, מען דארף גארנישט מאכן מיט זי, נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין חליצה, ס'איז גארנישט דא, זי קען חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש. זאגט בית הלל, זאלסט וויסן בית שמאי, אויב א פרוי האט געמאכט ווי ענק האבן געטון, ווי ענק האבן געהאלטן אז זי דארף יא מאכן יבום, זאלסטו וויסן זענען מיר מודה, אה, די קינדער וואס קומען ארויס פון אזא סארט יבום, אה, דאס זענען נישט קיין ממזרים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, איז דאס טאקע אמת, די קינדער זענען נישט קיין ממזרים לפי בית הלל? היא גופא חייבי כריתות היא, דאס איז דאך די classical פאל פון חייבי כריתות. די פרוי לפי בית הלל האט יעצט געמאכט יבום, האט זי עובר געווען אויף א איסור ערווה. חייבי כריתות, און אויב איז אוודאי די קינדער זענען דאך יא ממזרים, קען דאך נישט זיין אז בית הלל זאגט צו בית שמאי, אונז זעמער מודה אז אויב א פרוי האט זיך געפירט ווי ענק, אה זאלסטו וויסן די קינדער זענען okay, זיי זענען נישט קיין ממזרים. וואס עפעס? לפי בית הלל, די קינדער זענען ממזרים. די קינדער האבן האבן א דין פון ממזרים ווייל די באבע, זי איז געגאנגען מאכן יבום מיט א מענטש וואס זי האט נישט געמעגט, קומט אויס, א ברודער האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי'ס ברודער, אשת אחיו, עס איז ממש א איסור ערווה, א איסור כרת, און פארדעם די קינדער זענען אוודאי יא ממזרים. עס קען נישט זיין אז בית הלל זאגט צו בית שמאי, אה, טאמער איינער האט זיך געפירט ווי ענק, אה, די קינדער זענען okay. און פארדעם זאגט די גמרא פיין. בעצם האסטו מיר געפרעגט פון ביידע זייטן קלאפט עס נישט. און פארדעם זאגט די גמרא פיין, איך וועל ענטפערן אויף א צווייטן מהלך. לעולם בית שמאי לבית הלל. די אמת איז טאקע, בית שמאי רעדט דא צו בית הלל. און בית שמאי זאגט צו בית הלל קוק אהער. לפי אונז, די צרה, זי וואלט געדארפט מאכן יבום. יעצט איז זי געגאנגען און זי האט חתונה געהאט לשוק, וואס בעצם איז דאס נאר א לאו. זאג איך דיר זאלסטו וויסן איך בין נאך אלץ מסכים אז די קינדער זענען נישט קיין ממזרים. איי האסטו מיר פריער געפרעגט פשיטא, ס'איז דאך נאר א לאו, פון לאו קומט דאך נישט אויס קיין ממזרים. תירוץ איז, לאפוקי מדרבי עקיבא, דאמר יש ממזר מחייבי לאווין. רבי עקיבא די שיטה וואס ער האלט, אז אפילו ווען די באבע האט נאר עובר געווען א חייבי לאו, זאלסטו וויסן די קינדער אייניקלעך אלעס ווערן ממזרים. איי ס'איז נאר א לאו? יא דאס איז שיטת רבי עקיבא. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט בית שמאי צו בית הלל, לפי אונז די צרה וואלט געדארפט מאכן יבום, האט זי דאס נישט געמאכט, זי האט פשוט געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטן, ווי איך רוף דאס אן א יבמה לשוק, האט זי עובר געווען א לאו, און לפי רבי עקיבא וואלט עס געווען די קינדער אייניקלעך וואלטן אלעס געווען ממזרים, קא משמע לן זאג איך דיר זאלסטו וויסן אין ממזר ממזר מחייבי לאווין, מיר האלטן נישט ווי רבי עקיבא, און מיר זענען מסכים טאקע לפי אונז האט די באבע פאלש געמאכט, אבער וויבאלד ס'איז נאר א לאו, זענען די קינדער נישט קיין ממזרים, לאפוקי מדרבי עקיבא וואס ער האט געהאלטן אז ס'איז יא ממזרים. איז מיט דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער, האבן מיר מסדר געווען דעם שטיקל, גייט די גמרא יעצט ווייטער, אונז האבן למעשה דא געהאט אונזערע שאלה, עשו אדער לא עשו. בית שמאי וואס זיי זאגן אז די צרה זי מוז גיין מאכן יבום מיטן ראובן, און בית הלל זאגט ניין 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 מ'קען עס נישט טון, ס'איז איסור ערווה. בית שמאי זאגט יא מ'דארף עס טון. זאגט בית שמאי איין מינוט, איז דאס נאר געווען זייער שיטה, theoretical זיי האבן געהאלטן אזוי, אבער למעשה במציאות ווען ס'קומט אזא פאל האבן זיי עס קיינמאל נישט אויסגעפירט? אדער ניין עשו זיי האבן טאקע געפירט אזוי, די צרה איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט, דאס הייסט געמאכט יבום אדער חליצה מיטן ראובן. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט ברענגען די צווייטע מהלך, לאמיר דאס אנקוקן תא שמע, איך וועל דא ברענגען נאכאמאל א ברייתא. און דערווייל פארשטיי איך די ברייתא איז דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי שמעון, און ער זאגט אזוי, תנא קמא האלט, אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל, כאטש וואס מיר ווייסן ס'איז דא עטליכע מחלוקת'ן צווישן בית שמאי ובית הלל, ווי איך וועל דא ברענגען יעצט א גאנצע ליסט פון זיבן מחלוקת'ן, בצרות, דאס איז אונזערע פאל, די צרה דארף מען יא מאכן יבום דארף מען נישט מאכן יבום. באחיות, בגט ישן, ובספק אשת איש, ובמגרש את אשתו ולא נאמר בפונדק, בכסף ובשווה כסף, בפרוטה ובשווה פרוטה. דאס איז אלעס מחלוקת'ן וואס וועט אויסקומען ריזיגע חילוקים צווישן בית שמאי ובית הלל. זאלסט אבער וויסן, זאגט תנא קמא, לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל. מען האט זיך משדך געווען צוזאמען. ולא בית הלל מבית שמאי, און בית הלל האט זיך אויך נישט מונע געווען צו חתונה האבן פון בית שמאי, ללמדך שחיבה ורעות נוהגים זה בזה. דאס קומט דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן, אפילו מען האט זיך געקריגט אין הלכה, אבער נאך אלץ איז געווען א מורא'דיגע רעות צווישן איינער מיטן צווייטן, לקיים מה שנאמר, האמת והשלום אהבו. דאס הייסט אזוי, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, תנא קמא קומט און זאגט זאלסטו וויסן, איך ווייס ס'איז דא מחלוקת'ן צווישן בית שמאי ובית הלל, און ריזיגע מחלוקת'ן, זאלסט וויסן מ'האט זיך משדך געווען, ער האט גענומען קינדער אייניקלעך פון זיי, ער האט גענומען קינדער מיט אייניקלעך פון זיי, מ'האט זיך משדך געווען. איי אפשר די קינדער זענען אלעס ממזרים? אפשר די קינדער זענען קינדער וואס מ'קען נישט חתונה האבן מיט זיי? יא ס'נישט קיין פראבלעם, מ'האט זיך מודיע געווען איינער פונעם צווייטן. בית שמאי האט געזאגט פאר בית הלל אה דאס טויגט נישט פאר דיך, די קינדער זאלסטו נישט נעמען ווייל די באבע די מאמע whatever, נעם נישט די קינד. בית הלל האט געזאגט פאר בית שמאי אה וועסט זיך משדך זיין? די משפחה דאס נעמט נישט ווייל די קינדער דא טויגן נישט. פארוואס? ווייל עפעס איז אמאל געווען דארטן א מעשה, און דורך דעם וואס איז געווען די אהבה ואחווה ורעות צווישן זיי, האבן זיי זיך געקענט משדך זיין, דאס איז געווען שיטת תנא קמא. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, נמנו הן מן הוודאי ולא נמנו מן הספק. זאגט ער אזוי, בית הלל זאגט, רבי שמעון זאגט, זאלסטו וויסן נמנו מן הוודאי. דאס הייסט יעדעס מאל, למשל דו האסט געהאט א מעשה מיט די צרה, לפי בית שמאי די צרה דארף מאכן יבום, און בית הלל האט געוואוסט איין מינוט אז די באבע האט געמאכט יבום איז אוודאי די קינדער קען איך נישט גיין נעמען, דאס איז אוודאי אסור דאס קען איך נישט נעמען, איז די אלע פעלער פון די זיבן פעלער וואס זענען וודאי'ס האבן זיי געזאגט איינער פארן צווייטן א מינוט פון דא זענען מיר זיך מונע פון דא גייען מיר נישט נעמען, ולא נמנעו מן הספק, אבער איינס וואס איז נאר געווען א ספק, ווי למשל די פאל וואס לן אימא בפונדקי. וואס דאס איז געווען דא די פאל וואס די גמרא האט געברענגט, למשל א מענטש האט זיך גע'גט פון זיין פרוי, און שפעטער זעה איך זיי זיי גייען אריין אין האטעל צוזאמען, און איך ווייס נישט פונקטליך וואס טוט זיך דארטן, so עס קען זיין אז דארטן אינעווייניג איז געווען עפעס א יעצט נאכאמאל א ביאה, זיי זענען נאכאמאל געווען צוזאמען, עס איז געווען א ביאה לשם קידושין, און אויב אזוי ווען זי גייט יעצט חתונה האבן צו א צווייטע, איז זי בעצם א אשת איש, קינדער וואס קומען ארויס זענען אלעס ממזרים, אבער עס איז נאר א ספק, איך ווייס נישט פונקטליך וואס איז געווען. און אויף דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל ווען עס איז נאר געווען א ספק, אויף דעם האב איך זיך נישט מונע געווען, אה די קינדער די אייניקלעך אה דאס קען מען נעמען. יעצט לאמיר מינוט פאר מיר פארשטיין דא וואס איז בכלל דא געווען א מחלוקת, איז דא געווען א מחלוקת, וואס איז די ספק וואס זיי האבן יא גענומען וואס נישט, וועט די גמרא צוקומען צום point וואס איז וויכטיג פאר אונז. פרעגט די גמרא אזוי, אונז האבן דא געהאט א שאלה, ווען בית שמאי האט זייערע שיטה, איז דאס נאר א שיטה וואס זיי האבן געהאלטן ווייל תורה, אונז ווילן מיר לערנען תורה, מיר ווילן פארשטיין תורה, און לפי אונז קומט אויס אזוי, אבער זיי האבן זיך נישט געפירט צו טאקע טון אזוי, אדער ניין, זאגן זיי אז דאס איז אונזערע שיטה און מיר טוען אזוי. און אויף דעם וויל די גמרא אונז ברענגען א ראיה פון דא, ווייל אי אמרת בשלמא עשו, אויב פארשטיי איך יעצט, און איך זאג אזוי, בית שמאי זיי האבן געהאלטן לאמיר זאגן ביי די צרה, מען דארף גיין מאכן יבום, און נישט נאר מען דארף גיין, מיר פירן אויס מיר גייען טאקע טון אזוי, פארשטיי איך זייער גוט, משום הכי נמנעו, פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר רבי שמעון איין מינוט, ס'איז דא דא אזעלכע וואס זענען אוודאי, און אוודאי מיט זיי קען מען נישט חתונה האבן מיט די קינדער מיט די אייניקלעך, ווייל די באבע איז זי דאך געגאנגען מאכן יבום, ווייל בית שמאי האט אויסגעפירט זייערע שיטה, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט בית הלל איין מינוט, די משפחה די קינדער קען איך נישט נעמען, ווייל די באבע האט געמאכט יבום, לפי אונז וואלט מען נישט געמעגט מאכן יבום. פארשטיי איך זייער גוט זאגט בית הלל, אה, נמנעו, די קינדער וויל איך נישט האבן. אלא אמרת לא עשו, אויב זאגסטו אבער שיטת בית שמאי איז נאר געווען א שיטה וואס זיי האבן געהאלטן, ווען ס'קומט צו תורה לערנען האבן זיי געהאלטן לפי אונז קומט אויס אזוי, אבער לא עשו זיי האבן עס נישט אויסגעפירט למעשה, אויב אזוי אמאי נמנעו, וואס הייסט מ'גייט זיך נישט משדך זיין? יעדער געטון די זעלבע וועג, so וואס הייסט מ'גייט זיך נישט משדך זיין? אויב זאגט יעדער איינער בית שמאי זאגט אונז האבן קיינמאל נישט געטון אונזערע שיטה, איז בעצם כלל ישראל פירט זיך יעדער איינער די זעלבע, און וואס איז נמנעו לא נמנעו וואס הייסט ס'איז גארנישט דא ס'איז יעדער האלט די זעלבע. אלא מאי, פון דעם וואס איך זע אז ס'איז דא עפעס א נמנעו דא, מ'האט זיך עפעס יא צוריק געהאלטן, זע איך דאך א קלארע ראיה אז ווען בית שמאי געהאלטן זייער שיטה, איז דאס נישט נאר ווי אזוי לערן איך עס, נאר פראקטיש האבן זיי טאקע געטון אזוי, זיי האבן טאקע אויסגעפירט זייער שיטה, און פאר דעם זאגן זיי א מינוט, העהע, מ'דארף אכטונג געבן. ענק פירן זיך אנדערש ווי אונז, מיר פירן זיך אנדערש ווי ענק, so מ'דארף אכטונג געבן ווי אזוי מ'גייט זיך משדך זיין. זעהסט דאך א קלארע ראיה פון דא אז קלאר אז נמנעו. נאר די גמרא טענה ותסברא דאס קען איך דיר אפפרעגן. ווייל לאמיר אביסל אריינקלערן מיט די ווערטער וואס דו זאגסט יעצט. נהי נמי דעשו. ווייסט וואס לאמיר גיין מיטן מהלך, יא, בית שמאי האט טאקע אויסגעפירט זייער אייגענע שיטה, זיי האבן עפעס געהאלטן, האבן זיי עס אויסגעפירט אזוי, און זיי אזוי האבן זיך עס טאקע געפירט. פיין. אבער בשלמא בית הלל נמנעו מבית שמאי, כ'קען זייער גוט פארשטיין אז בית הלל זאגט צו בית שמאי, איין מינוט, איך קען זיך נישט משדך זיין מיט די קינדער, דחייבי כריתות נינהו, ווייל די קינדער זענען חייבי כריתות, דאס זענען ממזרים. ענק די באבע האט דא אמאל געמאכט יבום, די באבע לפי אונז וואלט נישט געמעגט מאכן קיין יבום, זאגט בית הלל צו בית שמאי, I'm sorry איך קען זיך נישט משדך זיין מיט די משפחה, די קינדער קען איך נישט נעמען, ס'איז אלעס ממזרים לפי אונז. און פארשטיי איך זייער געזאגט בית הלל, אה, מיר זענען זיך מונע פון בית שמאי. פארוואס? וויבאלד דחייבי כריתות נינהו און ממזרים הם לבית הלל. אלא בית שמאי, אבער לאמיר יעצט קלערן די אנדערע וועג פארקערט. מיר זאגן אז בית הלל האט זיך מונע געווען פון בית שמאי און בית שמאי פון בית הלל. so דו האסט מיר יעצט מסביר געווען פארוואס בית הלל דארף זיך מונע זיין פון בית שמאי. אבער יעצט לאמיר גיין פארקערט, אלא בית שמאי מאי נמנעו מבית הלל? פארוואס זאל זיך בית שמאי גיין מונע זיין פון בית הלל? ווען בית שמאי וויל יעצט גיין חתונה האבן מיט קינדער פון בית הלל. פיין, לאמיר אנקוקן ווער זענען די קינדער, לפי בית שמאי, אלעס ערליכע פיינע קינדער. יא ביסט גערעכט טאקע לפי בית שמאי, די באבע וואלט געדארפט מאכן יבום דעמאלס, און זי האט עס נישט געמאכט, fair enough, יא ביסט גערעכט טאקע, אבער ס'איז נאר א לאו. פיין פון א לאו ווערן נישט קיין, די קינדער ווערן נישט קיין ממזרים. אויב אזוי ווען בית שמאי וויל זיך גיין משדך זיין מיט בית הלל, לכאו' איז נישט דא קיין שום פראבלעם פארוואס בית שמאי זאל זיך נישט משדך זיין מיט בית הלל. אבער למעשה די גמרא זאגט דאך אז בית הלל האט זיך מונע געווען פון בית שמאי און בית שמאי פון בית הלל. so איין מינוט, יעצט פארשטיי איך נישט וואס איז די אנדערע side of the coin, פארוואס בית שמאי זאל זיך מונע זיין פון בית הלל. און פארדעם די וועג וואס דו ווילסט דא אויסטייטשן קלאפט גארנישט אזוי גוט. און פארדעם פרעג איך דיר אמאי נמנעו מבית הלל, פארוואס זאל זיך בית שמאי מונע זיין פון בית הלל? און פאר דעם די וועג ווי דו האסט דא מסביר געווען אלעס בעצם קלאפט נישט, און פאר דעם אפילו דו וועסט אויסטייטשן אז זיי האבן טאקע געטון, האב איך א פראבלעם, און אויב האבן זיי נישט געטון, איז בכלל דארף מען פארשטיין, איז either way, סיי צו איך זאג נמנעו, סיי צו איך זאג עשו אז בית שמאי האט יא געמאכט זייער שיטה, סיי צו איך זאג לא עשו, איך קום דא מיט א פראבלעם, וואס די פראבלעם האב איך נישט מסדר געווען ווען איך לערן דא די גאנצע ברייתא. און פאר דעם זאגט די גמרא נאכאמאל אלא בית שמאי אמאי נמנעו מבית הלל, בני חייבי לאוין נינהו, כשרים נינהו. איז פארדעם זאגט די גמרא פיין, וויבאלד איך האב נישט קיין קלארקייט יעצט, איז לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן לאמיר דא קלאר פארשטיין וואס טוט זיך. און פארדעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, לעולם וועל איך דיר זאגן, בית שמאי עשו, זיי האבן געמאכט זייער שיטה, זיי האבן עפעס געהאלטן, האבן זיי עס אויסגעפירט אויכעט. איי עס האסט דאך געהאט דא פראבלעמען, זאג איך דיר פיין איך קען אלעס פארענטפערן. כדאמר רב נחמן בר יצחק, אזוי ווי רב נחמן בר יצחק קומט אונז זאגן אויפן קומענדיגע עמוד, אז לא נצרכה אלא לצרה עצמה, הכי נמי לא נצרכה אלא לצרה עצמה. זאגט ער אזוי, באמת רעדט מען דא זאלסטו וויסן, עשו. בית שמאי האט אויסגעפירט זייערע שיטות, זיי האבן געטון וואס זיי האבן געהאט צו טון. זיי האבן געלערנט אנדערש, זיי האבן פארשטאנען אנדערש, האבן זיי טאקע גע'פסק'נט און פראקטיש געטון אנדערש. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, זאגט בית הלל א א איין מינוט, ס'דא קינדער דא וואס איך קען נישט נעמען, ווייל די קינדער זענען ממזרים. דאס קען איך נישט נעמען, ווייל די באבע זי האט דאך געמאכט א שידוך מיטן ברודער, דאס הייסט מיטן מאנ'ס ברודער, וואס דאס האט זי נישט געמעגט, זאגט בית הלל, מיר זענען זיך מונע. נאר אונז האבן געהאט א פראבלעם איין מינוט פארוואס איז זיך בית שמאי מונע פון בית הלל? און אויף דעם ענטפערט ער זאלסטו וויסן, מען רעדט נישט נאר נאר פון די קינדער, מען רעדט פון די פרוי אליינס, די צרה אליינס. און פאר דעם זאגן זיי בית שמאי צו בית הלל, לפי אונז, די פרוי, איין מינוט, איך קען זיך נישט משדך זיין מיט די פרוי, איך ווייס לפי דיך בית הלל די פרוי איז פריי זי קען חתונה האבן לשוק, אבער לפי אונז דארף זי מאכן יבום, און אויב די פרוי אליינס, זי האט נישט געמאכט קיין יבום, איך רעד נישט פון די קינדער מיט די אייניקלעך, איך רעד פון די צרה אליינס, אז זי איז נישט געגאנגען מאכן יבום אדער חליצה, פאר אונז איז זי א יבמה לשוק, און פאר דעם אי מיר קענען זיך נישט משדך זיין מיט זיי, מיט די פרוי. איז פאר דעם קומט אויס, בית הלל זאגט, איך קען נישט נעמען אייניקלעך, און בית שמאי איז זיך מונע פון די צרה אליינס, מיט זי קען איך נישט חתונה האבן, מיט זי קען איך נישט נעמען ווייל לפי אונז דארף זי ערשט האבן חליצה און שפעטער קען מען זיך משדך זיין מיט זי, אבער ענק ווילן נישט מאכן קיין חליצה פיין, אויב אזוי קען מען זיך נישט משדך זיין מיט זי. און אויב אזוי קומט אויס דערווייל קען איך דיר זאגן באמת עשו, זיי האבן געטון. אויב אזוי נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב לכאו' פון דא קומט אויס אז טאקע מ'קען דא זאגן אז עשו, נאר וואס, ומאי שנא מן הוודאי דאיסורא הוא, ספק נמי איסורא הוא. אונז האבן דאך פריער געזאגט אז רבי שמעון איז מחלק א שטיקל צווישן זאכן וואס זענען וודאי אסור, מיט זאכן וואס זענען נאר א ספק אסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט. אויב מען רעדט דא אין א פאל פון די צרה אליינס, מיט זי האב איך א ערליכע ספק וואס איז די פרוי? לאמיר אבער צוריק גיין צו אונזערע מעשה. די מאן האט מגרש געווען זיין פרוי, און יעצט טרעף איך זיי אין א האטעל צוזאמען, איך ווייס נישט וואס איז געשען דארטן, קען זיין האט זי מקדש געווען אלס אלס נאכמאל אלס ביאה כדי צו מקדש זיין, קומט אויס זי איז א אשת איש, און ווען זי גייט יעצט חתונה מיט א פרעמדע מענטש, איז דאס אוודאי איסור כרת. און אויב אזוי איין מינוט, זאגט זאגט ר' שמעון אז אה, פון אזא פרוי, ס'איז נאר א ספק, דא איז נישט געפערליך אין אזא סארט פרוי. איז איין מינוט, אויב ס'איז טאקע א ספק, אבער דער ספק איז א ערנסטע ספק, איז ווי קענסטו קומען זאגן אויף דעם ספק ס'איז okay, ווייסט וואס, איך בין מוותר, דיר קען איך דיך יא משדך זיין מיט דיר. ווי קען דאס זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, לא תימא מן הספק, זאלסטו וויסן דארפסט אלעס אנדערש לערנען, לא תימא מן הספק מען רעדט נישט דא אז בית הלל זאגט צו בית שמאי, בית שמאי זאגט אה ביי ספיקות וויינט דארטן קען מען זיך גיין משדך זיין, אלא אימא מן הסתם, דאס הייסט אזוי, אז רבי שמעון זאגט זאלסטו וויסן, מן הסתם האט מען זיך נישט מונע געווען, נמנעו פון וואס? פון די וודאי. די מינוט ס'איז געווען א וודאי א פראבלעם בית הלל זאגט ער דיינע קינדער קען איך נישט נעמען ווייל די באבע איז לפי מיך א וודאי איסור, פיין, ספק איז וודאי עס מאכט נישט אויס, דאס הייסט די אלע זענען פראבלעמאטיש, זיי קען איך נישט נעמען. בית שמאי זאגט ער, די צרה קען איך נישט נעמען ווייל דא דא א פראבלעם אינעווייניג. יעצט וואס זאגט ער מיט א ספק מיינט נישט מיט א ספק, ער וויל נאר זאגן אז זאלסטו וויסן ווען ס'איז געווען סתם, נישט ספק, ביי סתם, דעמאלס האט מען זיך משדך געווען, פארוואס? דמודיע להו ופרשי, דאס הייסט, די די אטמאספער אויפן גאס איז געווען, מען גייט זיך משדך זיין איינער מיטן צווייטן ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס הייסט איך דארף נישט גרויס אריינקריכן און מאכן, דאס הייסט לא נמנעו מן הסתם, נישט ספק, סתם. סתם אזוי געווען די אטמאספער יא מ'קען זיך משדך זיין איינער מיטן צווייטן. פארוואס? אה ווייל זייער פשוט ווייל אויב ווייסט מען ס'דא א פראבלעם בית שמאי ווייסט פיין איך ווייס דאך לפי ענק דא דאס א פראבלעם בית הלל זאגט אה לפי דאס ענק א פראבלעם איז פארדעם גייען מיר זיך נישט משדך זיין אויף די וואס איז די פראבלעמאטישע. און אויב אזוי נאר פרעגט די גמרא איין מינוט ומאי קמשמע לן אויב זאגסטו מיר אז דאס איז געווען די אטמאספער פון גאס יא מ'האט זיך משדך געווען נאר וואס ווען ס'איז געווען א פראבלעם האט מען מודיע געווען איינער פארן צווייטן אויב אזוי איין מינוט קומסט מיר פשוט זאגן די אהבה וריעות נוהגין זה בזה קומסט מיר פשוט זאגן אה דאס הייסט מ'האט זיך קען משדך זיין ווייל יא אין הכי נמי זיי האבן זיך געקריגט בהלכה אבער למעשה זענען זיי געווען גוטע חברים צוזאמען איז נוהגים כבוד זה בזה און פארדעם האט ער געקענט משדך זיין איינער מיטן צווייטן. אבער היינו רישא, דאס איז דאך שוין געווען די אנהייב פון די ברייתא, ווייל די ברייתא הייבט דאך אן, אף על פי שנחלקו בית שמאי, האבן זיך מודיע געווען, יעצט קומט רבי שמעון און וואס חזר'ט איבער נאכאמאל די זעלבע זאך. ענטפערט די גמרא, פיין, איך וועל דיר מסביר זיין הא קא משמע לן דכולה רישא רבי שמעון היא, באמת די גאנצע שטיקל גמרא, די גאנצע ברייתא איז איין שיטה, דאס איז אלע שיטות רבי שמעון. און פאר דעם איז לאמיר נאכאמאל איבערגיין די גאנצע שיטת ר' שמעון. דא שמע, דא רעדט איין מענטש, דא רעדט נישט קיין תנא קמא מיט ר' שמעון, דא רעדט ר' שמעון. און ר' שמעון זאגט אף על פי שנחלקו בית שמאי ובית הלל בצרות ובאחיות בגט ישן, ובספק אשת איש, מגרש את אשתו, ולנים בפונדקי, בכסף, בשווה כסף, בפרוטה, בשווה פרוטה. די אלע פעלער זאלסטו וויסן, לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, ולא בית הלל מבית שמאי, ללמדך שחיבה וריעות נוהגים זה בזה, לקיים מה שנאמר אמת והשלום אהבו. פשוט, זאלסטו וויסן, איך ווייס ס'איז דא חילוקי דעות, מ'האט זיך משדך געווען איינס מיטן צווייטן, ס'איז געווען אהבה וריעות, ס'איז אלעס פיין. נאר דו שטייסט דא איין מינוט, שכוח ס'איז געווען אהבה וריעות, מ'איז זיך משדך אבער א מינוט, ס'איז דא דא ערנסטע פראבלעמען, ווי קענסטו גיין חתונה האבן מיט די ערנסטע פראבלעם ווייל להלכה האלט יעדער איינער אנדערש ווי די צווייטע. און אויף דעם זאגט רבי שמעון כ'וועל דיר נאר מסביר זיין וואס איך מיין דא צו זאגן. נישט אז סתם געווען אהבה ואחוות וריעות, מ'האט זיך משדך געווען. אז אפילו מ'האט קריגט זיך אין הלכה האט מען זיך משדך געווען, ניין. זאגט רבי שמעון כ'וועל דיר מסביר זיין רבי שמעון אומר אז נמנעו הן מן הוודאי, אוודאי ווען ס'איז געקומען צו א וודאי, דאס הייסט מ'האט געוואוסט ס'איז דא פראבלעמען דא, סיי צו א ספק אדער וודאי, מיינט צו זאגן יעדע זאך וואס מ'האט געוואוסט דא איז דא פראבלעמען לפי איין שיטה, אויף דעם האט מען זיך מונע געווען, ולא נמנעו מן הסתם, אבער סתם אזוי האט מען זיך געקענט טאקע משדך זיין, און מ'האט נישט געדארפט גרויס אריינקריכן ווייל מ'האט געוואוסט אז ס'איז געווען אהבה צווישן זיי, און מ'ווייסט נאך די מינוט ס'איז דא אהבה גייט איינער מודיע זיין פארן צווייטן, איז פארדעם לא נמנעו מ'קען חתונה האבן מיט ענק. קען חתונה האבן מיט ענק ס'איז אלעס פיין און וואויל, און אויב אזוי קומט דאך אויס, איי אמאל איז דא א פראבלעם, יא פאר דעם וועט מען מודיע זיין, און פאר דעם איז נישטא דא קיין מחלוקת תנא קמא מיט ר' שמעון, ס'איז אלעס איין שיטה, און לכאו' פון דא זעה איך טאקע אז ווען בית שמאי האט עפעס געטון איז אסור, זיי האבן געהאלטן זייער שיטה, און אסור זיי האבן טאקע אויסגעפירט זייער שיטה, און פאר דעם הגם זיי האבן אויסגעפירט זייער שיטה, האב איך דא געהאט א מורא'דיגע ליבשאפט צווישן זיי, און פאר דעם האט זיך געקענט משדך זיין. דא און דא דא א פראבלעם? פיין וועט מען רעדן וועגן דעם, וועט מודיע זיין איינער פארן צווייטן, אבער די עיקר איז געווען אז די אהבה ואחווה איז געווען צווישן זיי, און פון דעם זעה איך טאקע אז בית שמאי געהאלטן, און אסור זיי האבן טאקע אויסגעפירט וואס זיי האבן געהאלטן.